Tere! Täna tahaksin rääkida sulle sellest, milline on olnud mul usk või siis millesse ma nagu uskusin Jumalasse või loojasse või kuidas iganes sa seda nimetada ka ei sooviks, aga ma räägiksingi sellest siis, et kuidas on see minul nagu olnud alates siis minu lapsepõlvest, nii palju kui ma ennast mäletama hakkasin või mäletan ennast siis tagasi. Et no kõigepealt, mida ma nagu mäletan selgelt, oli see, et mul oli nagu enda sees mingisugune niisugune tunne, teadmine, et on midagi rohkemat või mingi ühendus millegiga, millest ma siis nagu veel aru ei saanud, et see oli nagu sees nagu olemas kuidagi sihuke lihtsalt teadmine. Aga väljapoolt elades elu siis näiteks enda siis vanemate puhul või neil oli siis nagu usk Jumalasse sellisesse, kes on kuskil seal, olid mingisugused ikoonid kodus, on ja siis kui kirikus seal käidi, ma ei tea, kas pulmas või matustel, siis tundus see kuidagi jõle sünge ja kõik oli siuke, et oli siuke nagu aukartus või hirm isegi nagu selle identiteedi või selle nagu Jumala ees, mille nad olid siis loonud nagu enda jaoks, ja samas see kandus ka mulle nagu üle, et elades väiksena siis näiteks, kui seal midagi toimus või juhtus, kas midagi füüsiliselt juhtus, ma ei tea, sain vigastada kuskil või siis midagi muud, mis tegi näiteks haiget seal, siis vanemate poolt oli see nii-öelda öeldud, et näed, Jumal sind karistas, et sa oled olnud põhimõtteliselt siis nagu paha. Et siis mul hakkaski nagu kujunema ka selline pilt, et ma olen nagu paha ja mind karistatakse selle nii-öelda siis looja poolt, kui ma justkui midagi valesti teen, eks ju. Et ja siis oli nagu see ka, et kogu aeg nagu pöörduti kellegi poole kuskil, et siis aitaks ja toetaks, et Jumal, palun aita mind ja mis iganes, et see oli niisugune nagu pöördumine väljapoole kuhugi ja mul nagu siis juba sellest ajast tekkis nagu niisugune siis väike võib-olla tüli temaga võib-olla enda sees, et ma nagu nägin enda elu nagu kannatust noorena ja üsna palju pisaraid oli kõige selle juures ja ma nagu pöördusin kogu aeg siis selle nii-öelda Jumala poole, et aita mind selles ja selles, eks ju, et miks mul küll nii on ja ma pole nagu midagi teinudki ju, et miks inimesed käituvad niimoodi ja samas, kui ma nagu palusin midagi, siis järgmine päev said näiteks seal kuskil kere peale või tappa, siis ma nagu oligi see, et ma nagu ei saanud aru, et miks ma pean nagu siis kannatama ja ma justkui nagu pole ju midagi hullu teinud, et nii-öelda siis miks ma pean saama nagu haiget või miks maailm käitub minuga niimoodi ja siis natukene kasvades siis oligi mul põhimõtteliselt selline seisund, kus kohas ma lihtsalt läksin selle Jumalaga tülli enda sees ja ma põhimõtteliselt kaotasin kõiksuguse mingi usu või mingi asja selle millegi välise vastu, et ma ütlesin, et siitmaalt siis nagu jah, et me oleme nüüd tülis, et minu elu tundus olema keeruline, sihuke põrgu nii-öelda siis raske ja miks siis see kõikvõimas Jumal ei toeta ja ei aita mind. Ja nii ma siis läksin läbi elu edasi ja mul pigem tekkis selline rohkem siis mingi hetkel ükskõiksus ja samas ma hakkasin nagu ehitama seda enda olemust, identiteeti, mis siis nagu tugines ainult iseenda teadmiste ja jõu peale, et põhimõtteliselt uskusingi siis nagu rohkem põhimõtteliselt iseendasse, et mul kadus usk kõige nagu välise poole ära, et
et kuskil mingisuguse jumala vastu või looja vastu, et ta seal kuskil on ja toetab, et ma lihtsalt uskusin iseendasse ja ma teadsin, et see, mida ma suudan teha, ongi minus endas kinni, eks ju, ja siis niimoodi ma vaikselt läbi elu liikusin, kuni ikkagi mingisugused kogemused või mingisugused asjad, mis elus toimusid, viisid mind nagu ikkagi rohkem või panid nagu küsimärgi alla minu selle maailmavaate, et äkki on ikkagi midagi rohkemat, mis nagu mind toetab ja ikkagi kuskil mingi jõud kannab mind läbi elu, et üks sükene võib-olla süke kuidagi mõtlema panev olukord, mis juhtus siis, kui ma sain nagu mitte otsese küll välgutabamuse, aga ühesõnaga välg lõi puusse ja siis põhimõtteliselt ma minestasin, sain nagu põrutada, et üks jalg mul ei töötanud või ei liikunud ja siis ma ärkasin, olin nagu teadvuseta mingi aja ja tõusin püsti ja siis oli see nagu niisugune šokiseisund, et ainuke asi, mis ma nagu endale korrutasin, oligi see, et ma ütlesin, et ma olen elus, ma olen elus, ma olen elus. Et see oli nagu mul see kõige tähtsam, no ma olin siis võib-olla 12-13 aastane äkki võib-olla kuskil nii, et siis see pani nagu mind ühtepidi jälle väikse hirmu tekitas, et mingisugused jõud kuskil võivad mind niimoodi mõjutada, et ma lihtsalt võin kaotada teadvuse ja ongi kõik pidu läbi nii-öelda. Et siis ma hakkasin nagu ka rohkem võib-olla kuidagi vaatama maailma võib-olla rohkem teise pilgu läbi natukene. Ja nii see vaikselt siis, nii ma vaikselt elasin, suuremalt osalt toetasin siis ikkagi enda peale ja sellest uskusin siis nii-öelda iseendasse ja oma nii-öelda võimetesse, mis ma siis nagu vaikselt siis üles ehitasin ja siis see 20-ndates see murdumispunkt oligi, kus kohas ma siis ikkagi mingil hetkel pöördusin siis nii-öelda millegi poole endast justkui väljapoole, et kui sa oled kuskil olemas, siis anna mulle nagu mingisugused juhised või mingisuguse suuna, et ma saaksin nagu teada, et midagi nagu on, et ma saan edasi liikuda siis mingisuguse suurema motivatsiooniga või mingi mõttega elus, eks ju. Ja siis olidki need protsessid, kus ma alustasin siis raamatute lugemist ja mida vaimsemaks need raamatud läksid, seda rohkem ma liikusin enda sisse ja mul hakkas nagu see sisemine juhendus või mis oli mul lapsepõlves nagu siis tagasi tulema rohkem, kus ma hakkasin sellega intuitiivselt nagu tööd tegema, et seesama nii-öelda jumal, mis oli kuskil võib-olla väljapool, mida ma võib-olla nägin kuidagi seal kuskil eemal, ma hakkasin seda rohkem nagu nägema või kogema enda sees. Just sedasama juhenduse või selle nii-öelda siis intuitsiooni kaudu, et see vaikne nii-öelda häälekene, mis siis hellalt sosistas, ja suunas nagu läbi elu, läbi mingisuguste elukogemuste. Ja järjest rohkem liikudes enda siis ma võtsin oma tähelepanu väljapoolt rohkem ära enda sisemusse ja see kontakt põhimõtteliselt muutus järjest tugevamaks just. Ja mingi hetk oli siis niisugune täitsa kohe nagu ärkamisprotsess või ärkamise koht, kus kohas ma täitsa nagu kogesin seda sisemist nii-öelda energeetilist poolt enda sees, kuidas see minu sees nagu muutus nii tugevaks, et see kontakt nagu millegi välise vahel, see oli rohkem nagu sisene minu südames justkui ja mida rohkem ma nagu siis töötasin oma teadvusega ja psüühikaga, seda tugevamaks see kontakt muutus ja tänasega on see nagu siis niivõrd tugev, et ma lihtsalt istudes siin ja rääkides sulle seda lugu, siis ma lihtsalt tunnen, kuidas mu südames on see vibratsioon ja see
kohalolek ja see ongi nagu seesama nii-öelda siis kontakt loojaga minu südames, mis ei ole millegi, mis ei ole nagu, ei tugine millegi välisele, mis on kuskil väljapool mind, vaid see on justki see minu sisemuses olev ja mis tuleb ja voolab läbi minu. Et seda isegi sõnadesse on keeruline panna, kirjeldada seda, see on nagu siis rohkem sihuke individuaalne sisemine kogemus, mis on nagu igaühe jaoks individuaalne, täpselt samamoodi ka sinu jaoks, et kui sa täna ei tunne seda enda sees ja lihtsalt kuulad ja usku mu sõnu, siis mida rohkem sa hakkad keskenduma oma sisemuse enda sisse nii-öelda, siis enda südamesse, siis see hakkab sul, see tunne hakkab sul nagu tulema. Sest tegelikult see on olemas kogu aeg igas inimeses, lihtsalt asi ongi selles, et kui palju sa nagu oled tähelepanu pööranud sellesse enda sisemusse ja ehk need identiteedid ja ego aspektid, mis viivad meid eemale sellest enda nii-öelda kontaktist oma kõrgema olemusega, loojaga. Et see on ikkagi siis jah, sisemine kontakt millegi kõrgemaga, et täna on see minu jaoks kõik, mis on ja ma elangi elu lihtsalt ja see voolab läbi minu sellesse ellu ja ma lihtsalt naudin seda protsessi, kui see avaldub ja kui ma liigun läbi elu ja samas ka tehes tööd enda psüühika mingisuguste aspektidega kogu aeg, siis on see nagu ühtepidi nauditav protsess, kus kohas ma tunnen seda kodutunnet enda südames ja ma põhimõtteliselt olengi nagu siis koos enda loojaga ja kogen seda samas ka loomingut selles maailmas, et ei olegi nagu enam niisugust suhet millegiga, mis oleks justkui minust eraldatud, et see on minuga üks ja see voolab lihtsalt läbi minu. Et jah, ja see on et selline siis lugu minu ja loojaga siis minu puhul. Et aitäh kuulamast ja järgmise korrani.